e whalofa ma whatalofa atu i tātou ainga ni neiwa e moraso. I le suafa loloto lau tele o lo tātou li o Iesu Keriso. Ia e whatolima ma whatalofa toi fo i al tātou unanga. Ia ma ia tau nei ma le sunga le toina ia le tunu ma lo fomfulu. Ia ma ua te o whalofa ma toi whatalofa atu i le whawawina o tātou unanga. Mo le atu le ngang whata i tere lava i sunga i whawhia ngainga, o le au whai ngā luenga le tua. Ia, le asa ngā lue mai le tai au, se ia o mai lava nei taimi. Ia, o nei aso, ia, le ua, watu al matu whata alofa ina i auna fo i le ua mbai atu wa. So mai a whiu, so mai a ti lau le leima, whatua ia mai loa. Ia, se fo i le sunga i a rokengi, ia, o tai tere ma le ufolfola le tua. O le whatalofa na, ia lawa le tua malofa ngā lue. Le o tato iai le o ngā tutono le i wai aso. Au la singa, ia masi whai tutum whaiva o lo tau ngā lue ai. Ia le tua i lo tau soifua wauna. I le ngata i tonu painga, nuu mai ka le sia. Ia, pia fu le atu nuu, so se atu nuu lava o tau au mawai. Ia le tua i lo tau soifua wauna o ina, ia o lo tātou momoli nai, le tala le lei o le mano le tua. Ai po le lei lau kala ai momoli. Ai po le lei le upu nai tau tala ai. Wa ai lau moli mau, ngai ke moli mau ai. Amen. E ka kaua ngā luatu ai ma le tala le lei o le mano le tua. Mai sa rau ke msiano ma lo gatu tua. Amen. Ia, whatalofa atu i Savai. Nono Mapolima, tutuila manganua, ia maisi, ia o Samoa wau, so staffa i fia nei te lope. Mata alofa atu lau sunga le tinu, ma alo foi le sopo mai le foi vai ngole aso, ia pei foi o nei ia le tautonga tatou polkalami. Ia, ma alo le soi fu mnuia i lau sunga toina, ia le tua leo tatou toi filo i foi i pue monu, ia le pue mala, i le lofa ma le angalei o le tua, ia, sau fata alofa le tatou o tunu lita, ia. Ia, o le whaapi atu hoi lawa tu sa mlau whetarainga pāta, o te whiawhia e fata alofa atu le whenarunga pa ia le tua. Amen. Whia le tō wine nā e te takue ai, ia e takitonua e se ingoa, ia o tasia le ka le si ke miso i le hua le kōru. Ia misi o nai ngā lua mai koe le ata o le tino o te hata o le tulou ne fiafi. Ia o le vai o le lima o le mata o le isu o le mutu o le talinga. Praise the Lord. Nino ia o onga tātou wali ai po le tua o le whai atu le mata i talinga e lea o ngā, o le whai atu le isu le mutu e lea o ngā. Ia e usa uma tātou. Ia le li. Usa uma tātou ngā o tātou le tino Keriso. Amen. Ia o le ulu o le kālesia, ia o tātou le whao i Iesu Keriso. Kata o whātua i la i le awhenga o pai a le tua le tau hine ma le tau hine. Ia le ngata i tono ne atu foi o le tātou nofo mau ai ne hao te awa. Ia ai whapesi o tātou atu pele o Samoa. Ia mai se foi nisi o ona le tua ma malu o tātou atu nuu. Ia o loko whapena o na au mau i tu e fia mei i larorangi. Ia le li. Amerika, Australia, Britania. Ia ma le atu Europa, ia o le atu Asia. Ia le loko o tāne fia nei taimi nai tu o le larorangi o tau au mau ai. O le mea o ngai wapo. Ia taimi leo i nei o kilani ni psila ia leo lima ono. E te aile tūla e tolu le fiafi. Amen. Ia aile loko le ao o le taimi le nai tu o la rangi o tolu au mau ai mafi oi. Whataro whātuela ia te o tau. Au na pa ia le tua mo tau whare tua. Ia mai se ia ne kāresia pa ia Keriso i Iesu. Ia o se toi whataro whana e whapitoa alo whataro whana whangaru pa ia le tua. Alleluia. Ia le li. O la tō lo whapenao na tutui matangi olo. Ia tapo isi o tātou atu nupele o Samoa.
ia uportusi tātou e nonofo a ma susu e alfa malama ma tātou ai atu si o tātou atu no pele o Samoa ma tātou te talo ina ia awane i o atu iai me o tātou wa ai au ngātu puranga ni o tātou iai ia o tutupu a ia tele o whailonga ma mea pe o na valo ia le whiongpa ia le tua ia tāua i tele le tātou tutu whatasi ma su e hoi wha malama ma wai atu i Samoa ia mo tātou talo si o tātou o tanu pele o Samoa awane i o atu ia i tele o mea ia leo a matana tātou wa wai atu i news a mata mai atu nu te tele ia au te talo ia awane i o atu i si o tātou atu nu pele o Samoa ia mai se fo ia le au foi le i la tau lo o fia pea tuli mata ia pea ia nei polo kalame o kalame whaaleanganga ia wa foi le tau singa o roto soifua ia maso ma u foi i ola whaaleanganga tau lava o na whawhana i na pea ia le tātou soifua whaaleanganga leanga umi tātou savalinga ia o i le taimi le tātou te whataritani atu i wa tātou te leino pe te uwhako se i mai se taimi o ngei aso po ngange ia le tātou tau whai sa umi umama kako rufowe le ina ia tātou o le malanga le Alleluia ia pe si au le toi whapopo atu pasta o i whawhelo e tua i ia pa ia malu si o tātou atu no le manatu ia o le oni se mava taranga e tu pa ia sa mo ana fai ta o le i vivia e fai se ponto mo se va ver to e wina o pa ia vai pa ia na foi pa ia uma na ua fa e atu i to sunga o ona le tua ia wala tu e foi se ma patano fa ni tu na so ia mana o haro pasta ia le tua aftai le tinu aftai le o e sa no fo i le fa fo mai o fa i mal na tofi le tua amen ia telefone taimi e fa tala bo wala ka la bo mla fa ka lo fa ia ma fo mo la tala bo ia le tua ia le fa yo na fa malo ina la fa ina le tua i so se fa ta fa ta lama so se te vini o lo to malu lo ai ia ma so se mo to fo i ma so se lao lo to fa no lo nu vai wa se mu yo sa mo ia ma se fo io so se tama fa na o Samoa e o lo fa pe na no nga lu e mo le nga lo le li watu la fa ma lo le mo le muli le tingu ia so se o nanga o lo o ma patia ile fina malo le tua wala vale folo ina o le upu wola le tua o le fina malo le tua o le tala le leia le tua o le sa wali o le malo le tua alleluia so os ko inga sa va ia le tua o le sa vali le lofa tu noa o le fa malolonga o le toi tu o Yesu Keriso o le maliu o Yesu Keriso mea o malama batu fa malo tato TV Cristiano so si o nanga e fia tele malo no ia o nanga ia malo le fai malo le fa pale malo fu il fatto to ile ngalu e ai ile fina ngalu pa io le tua ia o lo ile langi lo to tawi tato fa malosi tato finau pe i mele lei wa lo ile langi lo to tawi ia o le fa malona ni vai o le aso ia se io me ikasia kwa ile wa ngai lungo le penga tfai lang ia le tua ia nga to atu le lo sunga wala te o tapo kala me fatalo fatu ile tinale ia ne risa pini ata itele lava ma futa tina ia lava o sa mangianga ni aso spoile uso ia alfosio fulu ia tu lo foi ia to le uso ia i vole mau atu po o se au po o apostolo ia fa tai ma futa mai nei vai ma aso mai se kupi ama mia foi le tua i au ma venga o fenga iai wato singo ainga fatalo fatu le suma toina le liao ia fa vai yone oi galo fa ma lo se può passa ia ama dia le tu le suma le o na male para tu ia male ainga
tonu nau e mapuatu I au mga luengo nei na ko inga anu ila mo wili. Ni lopo I. Na mo ma wale ko inga wili ala ma wili nga luengo. So ma. Le lopo fa ko se wili fo. Ko Talo fatu ila sunga toina mawai ma se foi le tina le por fatu ya tuli tauli. Ya, tai ma mai. Fatu ya te pora tu tanga wa ma le humla va le. Se fai ali kau kupu la lo pase se ko va le ali o le fia malanga tanga tau fas kom kau ko pase ya. Voi la dia. Lo fatele atu la wauna le tua, ma lo foi nga lo na tua nga lo nga le li. Lo ya. Lingi tanga loa. Tai ma mai. Le tua. Sala baby serenity fui maono. Tasi lea pa anga tato nanga ia ma so se au nanga. Ia lo nga lo foi la to wa le se ino le fionga le li. Ma lo le se tua muia tina. Ma lo nga lo. Nia le lua. Ia. Aftai mafuta mai, fo dia, ia famania le tua, ia le ni, ia le fatua le ia anga le lei anga lofa, o kase ma mai o le mo fatua. O fatua wanga pasta le la le America, pele ni. Ia fatua le sunga ia tele ai la loi Martin. Wow. La talata I Palmerston North. Ia. Asa mai fatua pa fa ki o se aku. Ma manuia le tua e fatua. Le fatua le auso ia le sunga ia pen, ia ma se foi le. Ia le ni. To fine ia tinei tu lo ia le tina. Ia, vai fa le ka ko pa ma moi. A fai mai le ringa pen e ko sa lo lu nge sa ma ska ko ma moi. Ia lo fa tele atu mo tou. Ia le tua lo fa tu fo I le tinale ia Ana Maria Rita ia o tina. Oh, after ma futa mai ni vai ngole aso after foi lo talo e vo manuia mam tai foi lo lango mai ia wa nga wenga le li fa manuia le to e tina manu to I lo teo fa after tele lava ma futa mai ia le to ia le lo fa tele mai ia le suma le to ina ia fa vai ia after tama after foi le talo mai ia le li oi ia ai suma lo masuma fe au ia tia fau au ia tonu foi le ta pena foi nga rengo ne aso ia ia e matia lo fo tele mo oi le au na le tua ma lo foi nga lui drive safely pasta ma sa nga ba ia vai mori mu ku ai okay rush oi sorry fatalo fatu le uso le ia J Brown atalo fatu la ia le uso ia o foi le atali ia o le pauna le tua ia salo se mo se taimi ona so ta ia tu le o le sa so ta mai le uso ia le mo la mo se taimi okay so ta ia ona nisi foi o man onga ia fatai lava le wa toe velo mafuta mai wa toe mana tua ia le lo so tai mai ia mo wa fai la wasi pisi o le tato o nanga ia le tua ma se foi o le fai fai ngi ko I va fa ma o se tu lo le tino ele ngakala o le ngalua I kakoti ngalua I komo le ai ngalua I komo le kalesia ngalua I le mano le tu ia ngalo foi se simia ia na fai ko se simia o mam se simia le Confia foi como que passa. Le kasi ai le. Kau sorry ya popo. Ta malu lu to ise uso le ya J Brown e uma uso ta yatu. Ia. Ya, ia le tua. Lo fatele atu mo le uso, ma lo foi ngalu e mo fina ngalo le li. Ia tasi foi le uso le ta pena ina tele po kalame fa le nganga o lo fa mai nai au na le tua. Ia le tua. Ia wa lava le folfola ina o fina ngalo le tua. Ia e tau tua ai Samoa. Fa lo fa tu le fionga ia tu pola koni sang fili. Ia o lo mafuta mai Brisbane Australia. Ia le tua. Tasi lea tamari o lea tunu e mai foi fau ko ngale nga ave se au ia kia fa o sa o ngalo ma ma kui mo limu mu Kumbai. Kumbai Au le Russia. Au le Russia. Vai mo limu mu.
Atalo watu i la sela sinapati Ioane Hunt. Aftai lava i le talo mai aftai fo i mo whamanianga i a watato o nanga sa o le tia whau anu lo le atoa e se stop ia le li atalo watu sia la ulu malo le se fumanuia suma i le taitai i matamua sunga whawhengainga i sua la ulu pule fou matamua kele swafa whawhengainga malo fo linga lue mai kako cafe e le kofe vo le kako le flat white le ke fia e tau mafa di whalongo i aka ke li kofo vai se kofe atoina na sunga taitai ka muso i ke wa flat talo o la lo fatu pasta ma lo fo nga lu ne yaso tonu na wa lam fai fo nga lu nga yaso ya lo fatele tu to ya tu ya manu ya fo ya nga mai mota malawa ne fiafi ya nisi na tatu ai nga le wa ma wa tu la wa ai nei vai nga ya ma to telio ilato ia ile o mfai fo on ko meni mai o no nisi o matafa yoyo lo fia ngai ai la tou ia po ave foi ta vale ia po fulungi tu se tu lo vai lo ke fongi po ko morsin su le ko makamaka me ka ko poka awo foi la guerra awo foi le faia lo ke fongi ma ave le ma ngai o mai fo wanga ia ba ku mo le ma lo tatu tu wa ala pata tia le lo telefongi lungo no forta vale mai fa lungo pokalan ya ua le whangaro telefoni ma ave me lo ta vale ia ke uko ia kuruma e le lolo mo se me ya si la mo pa o ke kapila me ia le ala fa me le sunga pa pe ngai ka ko le spalele le la ai no la kofe le spalele oye te caia pasta ya lo fatele atu mo le uso atu pola e o kamanguia i ko ni famanguianga so e mai se le ainga o le tuo ia o le malo le fai mai o le malo i mamanu o le malo i matautia o le malo e le luluina e whaavavau o le malo e whaavavau ia le tua pau le o malo e a tonu la fa mi fa dinga ngai fulbo e le ulu ese tangata e fo kupua e le o le sulpo ia e ka ngau e ka ngau po salamo ai sai un po e le salamo vai lá é um pó lá que aí fosse que pó e que ele saura lá ele queria o maro mangingo le nei o nga le faringa lu lua ele ulu ese tanga na te faia se a mio le ama ele ulu ese tanga na te faia se a sala ia la fa mai la ka u fa mai mai o uli e kulia e kua uli marbalo Amende. Ia, awai. E onai tala hoi tatu ke tari ia moni am fama. Sa ola ia te fa mai nga ul po le le ulu ba. Na ul po la ke la pe fa lo ke le inga ma lo le tu Amende, aleluia. Fatalo fatu ia le vei la wina aftai mafuta mai ni vai ngora so rola ia vai la vacuum ia ma ko ila ka peka le falfenga wenga o fisa kama oni io awal lima ka mali io usa po se fao vai na ni so mo e bili e fao lo foi ko ia le tu lo fatu mo le uso ia suma ia tu pola sa matu nga luini ia malanga tu Australia o fama fo ia ainga ia fa tai fo i le so au ia temi fo sa nga luai
te le fui sosoangi le ngata I tupulanga talako ia o ngali la iti o young couples ia e o lava I koe inga malo matutua e o lava I sosoangi ia le uso ia tupupola ia lai mafuta mai Brisbane I Australia ia o ia foi la le ua pale mai le tofinga le pole no soli wa mo lunga tu ia malo lo fatu mo le uso fatalo fatu ia menora lamsem ia portofine malo le mafuta mai malo foi lo ne yaso ia le tu tato fa malo na fa fi fasin kai mi fasin ata fia oli ia tato tele ia fa lo mo le pole tu ia tato numa ia la tato mai le pole tu ni vai mo leso ia o le manu lunga ia matua ia tato uma lava le nei ia te ro ia ele fa ia tu ina le hotuanga ma le tu ala lo fu ia le tato uma ia le tu so ma fanga ia fa leo ko kingi ia ma fanga leo au ia ma me voio mo ko kingi lima ma ia so pini da va pe manulu o toye le lo Dunedin Christchurch ya anga me Wellington ele ulo se sil manulu le tu me tau tia manulu le tu ma ya pasta wele ole usa mo ai famile la ai pe u mo le tinu wa fa no lai ki fa lo ko ma ai o ma fa wele le Hallelujah. Pero kau lo teknik dari olah teknik oleh usaha mo oleh usaha mo fa mafang oleh ni mafang ia ia tino se tulo fa mo wa pe alo malvits le ai o ele komula o resepi me ngar ia me se foi ia lo fi vai ia lo fi vai pe vai epica mai mo buar manu ke la buar ela lo manu ia le o ile ni eu rofi vai tu nei tu la res me nga la nga fa ro ko o malu ma di ko ile mo ko ki ya fa u de lei ia ko ko ki ni ma ia a ver que mire ngara ko ia ma o le fa u IESU que le va a mai da lo ao tato li faola amen ia pule oi pole alo fainga ke ma fanga ke o fio ko ia le kusa mo fina alo ia pa ia kala ko ni le ko pule ia kama lo mo ko ia ko la me no que fa ia amen de fait ele sume tu polo a mama mi se mo para o before you make killing him off play on motor to ina ya ma e foi tuanga suma feceu ia tia faua mix fata si voi bem ai lu com quase que ya foi na lava le to ina le fia ko ina e og ia me go ma famu ua le ia se si me ma famu ua Ngai kau mau aku ya pasta ngala e o lua. Ngala le e faila si asa per manu lo merpo. Ya peila le ya ngala le vice mix. Ya mole faka. Ai ro. Ya ma que le foi la meia lua. Ata lo fatu ya sione fa fua to e lau e te wati. Ya male faltuale ya makiwita ka sio. Mai malo foi le pale mai ni vai ngolas ia le la tatu wa mai le tua o tatu tu si na wa ilum o tatu screen le fiso lua ia la mata mai fe posufa ia nga ilu suma lo wale fa mai ai na o tatu wa tau ko lua le tatu ia il tatu tau fa solo o IESU o le faolataga tama matou ola au ia te o ni vai ngolaso matou sauni le li matou te whaalongolongo ma le totoa Pamanuina se e whitalai mai o matou loto angaga pa ia Hallelujah ia whapena le li ona e sosoani mai
i o mātou loto e wala i lua ngā pa ia. E isi ato toa, i le isi tonu i a te mātou. I au whaangaina le li i o mātou tangata. I mea whai ngā luenga le tua e mōna maria lo whina ngalu. I loto ngā ai o tangata pa ia. Whamanui e so mātou atu pele o Samoa. O so se tangata o loo mana o mia la upu. A wina atu i ai le li i la upu. Ta maanga lila o whio i la tau o lo whi ngai mga luenga o nei asu. Tumba watu i a te oe lo lava vi inga. Nei maso umai o le whaavau. Amene. Ia, tui ngā tu loi o sunga le tinu, o la ngāng whaavalo, ia wafo i lea mataina o le tato, tu skai tau ni mai o lesu. Ia, la tai bata. Ia Samoa nau e silisila le iai le urutala o le mtaupu i le o uri nei. Ngā ua whaapuina whape o IESU o le whaolataga. Ia po IESU o le whaola. Le ua sila fia uma e le au whatuatua ma le tina o Keriso. Ma le au Kerisiano. Ia IESU le. Mai sea i lātou o lātou tari a IESU le. O le tusi lea, lea ma te whaasoa atu wai. O lea na whaangata le maha, lea ngata mai le maha whaasoa nafi i le whai upo e spulu ma le tolu. O le whai upo e spulu wha angai lalo le whai upo muli muli le lua spulu ma le lua. O le i te tonu ia le ata, se vaenga o le tusi lea. O le e a whai le, tamu whai le apostolo o Paulo. E whaamatala atu i a Efeso. Tasi le vaenga ta ua o le tusi. Halleluja. O lea ua, o lea whiwhi mai tonu o whai upu ia. A tonu o lena na ma, ka whai o lena e wha longo mai ana. Lena ma whangata atu le upu whapea, whai lele o le lenga. Amene. O whai upu la ia. O le i to tonu le whaamatala tala ina e le apostolo Paulo i lana kusi lenga mai a Efeso. Le lenga lea. Le lenga lea o ina ta pena ina le lenga lea. Na ta pena la IESU lea. O le kusi lenga wako e apostolo. I le kalesia le Efeso. O le taimina ua le o na laua fio IESU le langa. O le apostolo nga ia kala inga le tala lei momu ese. E a fia ila mare aile mare kalesia le Efeso. Le o kako lo ngai wo le ko yese me ka o se Efeso. I a le o mai lo le ta to Samoa. Ai se le nga o kako le va o le kalesia a Keriso. Nena amata mai ai o le ngaluenga lua. Amata mai Pt4 ma le ko sfulu lua o le nga na filifili a IESU i lona taimi. Le apostolo mu ese, ele va ai a IESU. O le kangaka le o Paulo, o le tangata sama ko isau, wa le kalesia a IESU. Ma le kaimi nga whangau mai ai le kalesia a IESU. Maka lai mai ele au apostolo ma ti a kono e ko aongo, wanga le Filipo ma Stefano. Amen. Le ana mafasi o Paulo ka kasai ele fasi o kinga o Stefano. Halleluja. Ai o le Maria hoi le. Paka ko maka ko wava ai i le sila le atua i le tangata e alu e avelo na fina ngalo i mu bese. E le ko fia i IESU se si o la wari ko sifuru lua le ngofo kongo Yerusalema. Ka kukilo le kamalo. O le kamalo e whai le loko. O le kamalo e te le fatu waku nge fiafi. Wa whenga i loa. O whese mea o le ngofo i Yerusalema i kongo Israelu a lau o anga whainganga i o Isuria. Halleluja. O le runga Isuria. E alu e mai whaapangkaka ngaka o le kalesia Keriso. O inga, le nga wala au a IESU kankare. I le au wala e ka o sao i tamaseko. O inga wala au i tamatara. Aka ko kilo la i le kamaloa, o le apostolo nu ese. Ma le mele o i le whalpupui.
Ini kaya ka maharoi long ora. Ai sia, langa uia le kau kala I kongui. Dia nga kusia le nga mai longa kari fa le nga ngo Timoteo. Uoki pe. Ai ke mo ku kongo tu sia nga nga ukunga. Manga oia fa ma fa ai lu longa faiwa. Nga wala au winga ia ke us. O le al mena nga ngo ku malo. Inga ia maua lea le mea ka o le kaui mea ka o le reward amen o fea le I le reward le loe la puskoro o le langi le I le reward e le o la langi hallelujah e maua I le reward le kau ke pese ai ni ai vai le kusi ko I puia le la maa fai tau atua si o kako kilo le leia ile fa mala manga mai male koe fa mangaku mai la koskolo ile kalesia le mele na fai Yesu hallelujah wa fenga fa kingo Yesu mele fa kingo long maliu nga masaa le koko pa io tato io Yesu Kristo inga ia kupula mele ka ole lenga wa ya fio mai Yesu o va ai maua lalo ai a longa ngu whiwhiria I tangata o lupese. E bom, e sao. Oi, a fio mai ai Yesu li kingo, le ngara ku Yesu I lunga le vai Eli Samaria. Le ka whekau I marwhawhinge Samaria lunga le vai Eli. Amen. Ora e whai ko vai le au wala ngā ui ko tala I ngā Yesu. Iele Nga ui aku le vai. Ia ele o se vai, peo le vai le kungui, le kau kala Yesu. Le whama Yesu o le vai e punga I fea, e punga I lalongi, ai o I fea, ai o le langi, e o le ola I wha, vau le vai le mga o Yesu e waku whingi. Amen. Le vai le wa aise ko Yesu, e punga I lalo le vai eni le, e le o le langi le vai le. Hallelujah. Ole mga Yesu e mai le vai e whingi nga ia e wakula nga vai. Ole vai ola. Ole ale mea la e fia ingu le ola I le whawhingi le. Ola e ingu vai pe ole vai le whangu le. Ai misi a koa mase vai whale a nganga. Amen. O ngala, ngā kino le kala. E whai a koa whamari whingi, e le whea ale ia mea Samaria mai utai. Ai e. Ia e whawhakai le whawhingi ngā whamau ala loa loko ma mga oe le vai. Ia le ngā ama. Amen. Awe whawhea. E fia kau. Peo vai e whakau solo I e kangaka I rungo. Kai limas fuka lai le whangu vai e kas. Ia e ke ingu ai ma. Amen. E le se vai ola. Vai e whakau solo e kangaka. Le whakau kupi. Hallelujah. O le vai le nga ave Yesu le whawhingi. E ave fua. E le ai masau ka lai mai maua. E le ai masau kupi. Ka ko kilo la le whamakaranga mai la Yesu o le bele. Amen. Le wa koe whamangaku mai Yesu I langa kusi. Le a mai a ia e feso. Le mea na le ka o le lenga. Ne nga whaina Yesu. Le ala maha whai kaua ko. Ia nga maha whaso solo koe leo. O le maha whaso ai ni. Le winga le upu le o le lenga. O le maha lia le upu le pau kilo iei. Mangkua ka ku whanongo i ese a ko ia. E le whapea se se a o nga le ka ku wha. Le la unga I tele o au unga le tua. O le tala lei o le whaolatanga. O le tala lei o le maliu maritu tu Yesu. O le tala lei o le sarbo. O le kala lei o le ama le kala lei o le malo. O le kala lei o le ama le a. Ma ke le fai aku la se se. Le ai. E pu le a o ile upu e whaautu I e le tala lei te tala ia. O le upu le waso mai I wha mai o le lenga. O le message kongu a ngā renga aru I a paulo kala.
le ke mo wa ise mama ka ua ko le mau o le kala ingo le o le tala inga o le mea ka o le lenga o le message nga Paulo le ise mama fai ka o to le mau ale se mama fai ka o ko le foi upu ia a maka ko ma fa so bas ya a matata fai ka po su fa mo le pasta ia awa o ia tātou te lelei ai. ua na whaia ia tasi e sa talua. Nana solo ia fo le pawa e loto sa vai rua ina ai. Ia, i wawai mo mole, i foi pule sfufa. Foi mai, foi mai, awa o ia, o ai ia le mini ele, o ai ia, o Iesu. Fa mai, o ia o Iesu amen awa o ia tātou te lelei ai o ai ka koe lelei i se mea po ngi whaafikauri po ngi misa po ngi kaua po ngi ese a inga keu siano o ai ka koe lelei e fiu ngisi ka ngaka tau whai mele lenga le pa o nga pe a o nga kupu mai fe ese a inga i wao tangata ia mai se o a inga e o ai ko kongu a inga e o ai le wao o e malu anko le wao o e malu anti le wao o e malu kasen e kau fiu e sa ini se mea ka o se le lenga e fiu e kau fai o isi a inga e o ka fia se furu kau sanga o fei ka ngā ne ese ne lenga e maua ma fua mai lai sea o ngala ele o yeila le ele o o fai upu le pe a kako ngopo pe a kako mafofo ia kato Hallelujah paua lea o le e mawhai o ngale le e kako mo kako ai even e au kako uso kako soifua mai le manawa i tasi se kulou ngevia e o ai ia oe malo oe uso o oe malo tuangani o oe malo kua fingi au ai kukupu a me whape kumu ai se tulou ngevia fi sa moa wale ai kupu whae kumu ai ia ngā o maku le o kako makua ai ola e fui o kako whangau e oa ia ai sea langa le ma ai a o le ke fai me e le ma va mo ko fingi e le o ai ko ke le sini o ai ka ke le mo ka ko o ai ka ke le mo ka ko ha ka ko ankos ka ko antis ma ka ko ka o le kali o Iesu ne ka makala le lei mai I foi pule a como foi mai mo mai e fesi e au ngamo o ngamo mau le upu le tu pe a fai o kupu se me fa pena I ko kongu o lo ai fa pe foi o mau ai ele o le kaimingi ko ke le mangule ko ke mo le ola ele o le kaimingi ko ke le mo ka ko uso mo ka ko ku fa fingi mo ka ko ansis mo ka ko ongi ke le longa ngi pe ka ke o li pe le po ka ya wa fe o le la ku ai o me o ki ma wala o le tu e anu va pe nga va pe ko ma o le fisini ka ko ke ma wol ma lo le ye kalia o fisini ma ki kalia bo le fisini de ye fia ele va nga o Iesu ka ke ma wol ka ele lei ka ko fa fe ka ko fa ma wi ka ke fa ma wi e foi ai ko ko mu ma la fanga a kupungi fe ese ainga I kongu o se ngu amen o kupung o I fala blave o avele o longisha o mani liu o nganga
Oinga ke kua whaile lenga le kongu o a inga mahu. O whaise au. Amen. Mafua mai sia. Mafua mai lan whakaika inga le. Hallelujah. Oinga a maka mai le lenga le. Nga a maka merpa kua ni ide kau ke au mai. Lewa ka kukaria. Lawa le langi Yesu le kuka makau o longkama. A oia wha a ua winga le mele. O oinga ke mai noa mai. Mama ua. O le ekalesia a Yesu, o le tino o Keriso, o le au whaakua ma le au Kerisiano. Ka konga ruenga re. Le a me kau ke whaia. Ia a vea ia ka hakoma. Kau ke whaakupua le while mu, o kongo a inga, ma ekalesia mu. Don't be a troublemaker. Be a peacemaker. O mai ala unga Yesu i maga upu e lima, mātai o lima. Amu ia lea, ngā ke whaakupu inga le while mu. La ua whio Yesu la, la ua whio le kuka mkau o le tama. A o ai la le whaia ngā ruenga kemengi. O whisini nga. O kako whaia. O kako whaia le, o kako whaahua ua mele. Le wha mangaku mai le kusi a lako skolo. Ia Efeso. O Yesu lea. Le ua le nei e kapo. Hallelujah. A o le ngu o le kua. Le a maka mai. Le ngā, sila fia le e Yesu me le kupu le lalorangi. Le ngā fia mai Yesu le kupu le lalorangi. Hallelujah. Ua makua lau e le ngu o le kua kako o uli o kai whau se i kulou nge fia sama. O le vai nunga vai ia. Ia le ngu o le kua ia kako. Ia maisi mau upu le lau mai lalo i le maa wha solo aku ia. O mai o kako kaka le peo tio me inda. Se vai kau kore si vai ngā lea pasa ia ngā kua ko lola ia i lau sunga. Ia le ri. Pai. Na ia whaia ia tasi e sa oa na whaia ia tasi e sa toa lua sa whalua nana solo ia foi le pā vai loto sa vai lua ina ai o ai nga solo ai la lon pā vai loko le po le kua oia o Yesu ho hoi hua ai la ia leo le nei e ka ngaka ko lua sa a leo wha mai a leo wa solo i lana maripa. Soli. Ese marimanga ia ngā ruenga ia. O le reinga. Lenga whaia Yesu le. Le kilo e lukan. O ia o le whaolatanga. O ia o le whaola. Wai le si simwhanga solo ia lana maripa. Wai vai ke minanga na ko Yesu i rungo vai e. O inga solo ia lana maripa. Wa le fa mere fingi Samaria e le fe ame ia me Samaria mai tai. Pingi a Yesu anu la lo pa. Pa Yesu anu la lo pa ri aso ana. Ai si mai lo le vai le yutai. Ai sia la nga fa mai Yesu e mai a yutai e fa o tama. Amen. Le fai ka wa kui. O le ukusi mai e apos kolo ia vesa. Wha mangaku mai e ngā ruenga i ngā Yesu. O ngā ruenga o le. O ngā ruenga o le reinga. Lewa wha alu, lewa wha kasi. Sa ko rua. Pingi lalo marpare. E vai. Amen. Ia basta. Hallelujah. O kui e mo sau. Manga e mere o. O ko se kelo mau mere. Praise the Lord. Ia le tua. Glory, hallelujah. Ma role fa so lo sumo to inga. O Yesu o fa tanga. O le upu fa mafa ina le ye mo tato o so no fo ile sumo ya le tibu. O le lenga. Se si la fa upunga ile sa no anga Yesu ke visu. O Yesu o ia o le lenga. Man tua mai lunga la tite to alfa upunga sfu fa le sul tolu sul lo sutas. Nga uma whaalata mai e ke viso Yesu
o e ngā vāvā ma mau. Amen. Pingi lo Iesu mon le linga lea. Nā whalaka mai I pingi lo. Hallelujah. So, o aho ingo saunoanga Iesu, o au o le file mu. Langa o le vā lea ma le, o le sile pāwai loko le ngai o le feitanga. Yeah. Ngā konga. O le wha maua lunga. O le feitanga. Wa ai maua lalo. O le wa ai maua lalo. O le ale, le mea le au mai I mo tātou. O le mea langa le anga mako I ka penga Iesu. E le I whaia se tangata. Amen. Hallelujah. Wa sila I lunga ato le whai upunga se umarwha mai. O e sa wawa ma mau. A ua wha lata I na mai. Ona o le toto. Amen. O ke riso Iesu. Ile tala wha solo pito o le melea le tinu usa o whaitau ai. Ile reality o le mea. Tato ilo umau Iesu ke riso. Ngai a ka pengale le leinga ma whaotanga le mea. O le kangaka le o paulo ma whaia ma solo ia lalo pawe luto lea. Ai anu ile malu I Jerusalem. Aora ke mea atu ile au iutaia ma waku ia nuese. O le ile le pawe luto lea. O lo vai lua ina ai iutaia nuese. O inga ka le peinga le mea lea. O paulo. Lea ngai anu waku ia waku tangata nuese. A waku I le piko le au iukaia. Ma wha ai loa ia ia paulo. Le ai ele koe lua ka ko wakasi ka ko. Yeah. Le ka peo e sau mai le tangata e lini I le manu. Hallelujah. Amen. Ole whaingo fia o le tūranga lea. E se le tā u o le sau o le li whaola. Ele I sau mo e a miotonu. Ele I sau mo e a masala. Ngā sau mo tangata malama. Walanga o le sifo lea pawa I loto le iai. O le au a miokongu. Ma le au e o I lato o lo whaia pēla le lalo langa. Le tuina nau. Tuina o tino. Iyo, tuina nau o mata. O le ala e fo le whitanga I. A o inga whaia le lenga. O Iesu ke riso. O le mangai ala mea lea le tino. Kei pei o le tala la fionga le tua me tala a Paulo. A wae le isau Iesu nga o tangata o le ainga o Israel. Amen. O le mangai ai o le mea lea. O ngol makua ke lea whawai dokto ie. Lai o mea te mini ia pas. E o mea te mini ila e li solo ie ila lo isi whawai dokto ie o le. O le vā, o le wha maangalo, o le loto wha mawalunga, o le feita ngai, o le ngā lulue whatasi. O le wheloto le anga ai. Aleluia. Amen. Praise the Lord. O le tāua la tūranga lea, o ngol mere wa whalangulunga atu o e le whamawhainga lau sononga le tini, o le leinga. O Iesu ke riso, o ia lava, na ia saunia le leinga mui tātou malaki. Amen. Glory. O le si le me I loa I tātou o le whanau o le atua. A e whai mai, I tala tuspaia, a e whai mai e ki arofa I le atua I ke I kairosu. O oi al pepe. Kua e lai ke mai tino makua. O le matamo fiena o le il fai upu lava le sufaka ke iai. E se le mangai o le foitau le o le fionga paia le atua. Le anga o Iesu ke riso. Na ia tape na ina le leinga le mo tātou. Amen. Po le ale le besi o le mea. Le ale e iai loa ia te o Iesu ke riso. Le tangata le ana tape na ina le leinga mo tātou uma. Ke wai e file mua, po le ale besi o le mea e lua kuro le kari ima le fingi o le tua e lua koe vaku le leinga. E lua tu e vaku le file mu. Peacemaker.
No troublemaker. O ko le plesa le tu e la uma mata yo lima. Amen. Ia la ka me lo ko mawalalo. Ia e tausia le file mu. E ta o ila to fa na wale tu. Fa pe ala e le o ka ko peacemaker. O le ala le ka o ka ko. O fa nga wa. O fa nga troublemaker. Amen. Ia le tu. Si, ole si meta oi. Nga makua i sa mai le apostolo i le kalesia. Amen. Lea e le maulenga e o mai i lona talifa le nganga i a Timoteo. Le kele o popo inga, le tele o tima inga mawhautuanga le apostolo. Langa nakale pi mo keo e se ka ngaka makua ho. Tala bo. Tala bo wa whaiwhi au. Tala bo wa tamata. Taipei au tala bo. Ia masalo. Le lopo e makupulanga pe ke. O le mystery mea pe ke ro kupulanga e pe makupulanga Timoteo. Mai le ile ma le nga mai e Paulo i le kalesia. Nga ia makua i faa i loa ia Efeso. Mai ia kusi mai le kalesia. E ho ai lo wola. O kele i mangu ia. Wa nga lu aku ngai kongo le malu ai pingi e lau iuka ia. Ia pengi ia i longa e. Ia. E umai si kusi e kongo le kusi pai. Sa oa. Ia le tu. O i le tau mei ia te i tatou. Le au whatuatua. Le whanau a le tu. Whao ngali le ia so le olanga. Ia avea i tatou. Ma tangata tatou tea. Whatupuina le lenga lea. Amen. Ai sea. Onga wa avea i tatou. Wa tatou talia. Iesu Keriso. O ia o le lenga. Glory, hallelujah. E po le alo tu langa o e iai. Au e kau whaifua e ke fia whaise au, e ke fia a koskolo, e ke fia ki a kongo se tu lou, ngā o lou sala moa, e whao ngā o e le tua. Amen. O le ako i ngā tu langa na hiru tangata. E wha ngana ina o e le tua whitalai. Amen. E o ngā whuilai ma ofa i le laroranga. Pea o le kei me ke ngā wai ai. Ma awe lolo wola moleli. Ma whai o e matali i ma whawhini o le tua. E ki kāpenga inga le inga le ko kongo a inga. Ko kongo whala potonga. Ina ua iate oe ma e talia Iesu Keriso o le inga. Amen. Ia pisa o ngā ia koe populeti nui ka whai pule o ka ama. Whawhai pasa. Pe o le mea leo e saunoa i. Maha kua hoi o Paulo. O le tangata sa saua luku. Ia. O le aluma lai anu makusi e ave o i tamaseko e sai mai kanga ko le luku lea. O le loku lea hoi le ngā maka e Pt4 ia leo umangka wais ka mose ke whangoi maa leo umangka mua le sai ma Filipo. Hallelujah. Ai ke wala kui o wala au ele tua ele au wala ngai ka o sao. E whai ako la lea pua ia Anania e alu i o le whale lea o i fo i whai pa o manu o i fo i lingo o le tangata. Whai koe alu i o i lungo o le sami e le ngai e kongo, ngai e ngā kakare o fo i o Saulo. E whako e musu kakanga. Amen. Ai sea, langa lenga ke loinga rea mio o Paulo le whai. O le kanka saua le karesia. O le wai loa e Anania le mere o kupu i o lo wheo ki ngaka Jerusalem mai whaingare ura le. A le whanonga o le wala kui o. A le lau whakalai fwoi le kua alu lai o le whalo Simona le whai pa o manu. Lai e kanka ia. Ai whako e alu e musu. Amen. Ai o le kaimi la ngā alu ai o whakure tu anu pe. Naka reipu o whiwhiri e awero ngoa i ngu ese makupu. Makuru inga umalaula. O ngā makakala i mai ale i o la poskolo inga. O lana makupu. Ngā ofoka haka. Tole.
Ngara kamanga le sasa wa le kalesia Yerusalem ngara ukala i Yesu. Iele. Amaka kala i ko i alwele ko mengalu ya lapi lua kausanga. Iele lua kausanga ele mangi lapi ngara kwariel mesi. Ko e fo i mai ko sa ko alu ko Yerusalem. Amen. Ala ku fo. Wo fo kangaka. Ele o ia ele ngi sasa wa. Hallelujah. Ele o kangaka ele. Wa ai le mama i ore ole pe ole le bere o le langa ko ma ro ma le o ma ko le o la o ki e lo mo bala o ringa vai le kusi le o ma le mo ko fa makala kala mama ia le apostolo i ele me anga fai e Yesu le fai inga ia le ia sa ko le wa kasi o le wa kasi ale me le wa mai amen o le wa solo la lo pa ele o ngi pa ma me le solo la lo pe o pasta la ngora ia pa fa pe ngai sa le la va ai sa ra elu mai para esquina e o vai com o mar la ia pa Pero nga sa wapas le ka kano i kaya ka kano mai ara pi ele wi pa ma ale ka kala i me ele wi pa ma mangi pa o me ane mangi ngo mai la lo i mai o pa o la pa ne nga solo ila mo le fika nga amen o le ka o le si des le pa nga le nga solo le ka kala i fa se fa ka i ele wi pa ala ho i nang alai o mai ke mingi dai apa alai o o le upu a Yesu e fa ale nga maleola amen me nga le kene nga le mala mala mai ia au so se kalainga Yesu kene mo fa nga Yesu ia mo fa ka upu ka kala me ala nga le mala mala mai ngai mo nga ku fesidi Yesu la me ale nga sa ngoi fa ka upu ma ala kala Yesu inga yo ko lo me dilo ma lo le ko iele tu le ala mangi mo apa o ye yar pa nga ya fa yo e kari ya Yesu ele ka nga ko ye pa na wa ka nga lalo pa le lo so fu ma ma lalo pa le o fe ka matuole tino ile tua tole o le feitanga o le makua mia o koso le pale i se si la fa upunga o ile o le ia koko mui ma le fa mangano Pale mele alenga o le fa mangalo i picole o le fa mangalo picole pasta le i mare ka kai anga pa ka le ala o sau Yesu solo ia la pale i era tu Paolo le fa mangalo vai ke le fa mangalo lo listanga e o male la mangi e kai ke e ke sa wale lo puede prestar lo la ke kai Koe aro whika morima. Whawhera ka te au pokusi. Whawhera ka mei ke alo whaide kuara ke lo ai a koe maro uso le mo mai i are ke ika e ke le o whamangaro. Mo pe tau mo whai koe fitu. That's a lie. Apa? Ia. Pua ko pewa le ke le isi kasi wai e ka ke paso ai i whai upui. Le mea le o le lenga. Ia fifi mai i vai ngā reo kusia ra poskolo mo e fesi. Amen. Glory, hallelujah. Ia le ri. Praise God. Amen. Ia o le mo pe teru a le tinu. Ia. O mo pe teru mo fai po yo no mal fitu a fai tātou te whai atu tātou mafuta watas maia e sa wali tātou le pōli uli. O tātou pe pelo ai. O tātou le whai a fo le upumoni.
Ai a whai tātou te sawa wali le malamalama whapei o nei iai o ia i le malamalama. Un tātou mafuta whaatasi ei lea o le tasi ma le tasi. Lea wela koe sawa i manmelea o le toto fo i o Iesu Keriso lo na alu. E wha mamai na ai tātou i angasala o malama. Amen. Ia le li. Pai pula lele pasta koi pe koi se me te fie sa mo ai ala so solo mis koi. E ole maule le ngofia vatua. Ole kau so mi foi le tu la male ka faso ai le tangata foi le feme ke lo foi le tu ai ke mo lo uso. Ia ole silia to le melia. So o ina le o I lo toi fai lo mai o le aka ko sa vali polius. Per fa pe le fai ma fa le leita. Ma fu mai la sia. Le anga ka ke o mangkua lan be. Amen. Le lenga le o manga pe nga Yesu. Ya. O mangkua o kai me a skolo le ku si berkusi. A feo Yesu. O lawa feo le ku ka maka o ka ma. Le nga fai lo mai ya fai lo mai ya ile apostolo ke mi nga lu ku ye o ya lu suria ya le fa manga ko mai apostolo i lo nga kai mi wa le si ya amen ya la tu le si la mas fai ka o le mai la wa ia fa o ma ti fo i lo na lava tino le pe tanga ile pala le mele ka o le pa le sa i le vale o le ka o le fei ka ma ai fa o makia ile wa o le kingo o Yesu amen le kingo o Yesu le nga momo i lumo le sa tau le ka solo ia la le pa le o le fei tanga i le vala le o ka ka ko amen ai mai se ala ia yuta ia matanga to no pese le ala e feso le mai pus ia le ka ko ngofo ko la ke mingi ia pe o nga ka kala mo ola ia pa ma ai o ma pa si mai o ai pe o le pa le tala Yesu i ole pa fale nga ka te ia me le o fe ka haleluya ole le fa mai ia o umanga fa o makia ile i longo mali Hallelujah. Ilo nga kingo. Lona tino. Le fa mo lo mo sa tau. O le tino la o Yesu. Le nga solo ia e lola la lo le pa. O le iko le si des. Ma le lo ko fa manga lo le si pe o sa mo. Amen. A fa ila ska va ka ia ko ke siano po le tanga ta fa tua la fa ke ka le ke mi lo ko. Polo ka anti polo ka olo mo winga ola la ku sa o al pa ngai lo palo ole ke ku ko lo pa le ola mau ko moro ma ko fo ele war besi amen le mo ko i mangingo le o nga la ko skolo ola kingo ke riso le nga le nga solo ia i lo i el pa va amen. Ia, saulo ila lo va engar foi. Wow. Foi mai. O le tula fono le pola inga i upu fasino. Ina ia le liu e ia lava lea to olua ia fai matangata fo e tasi. Ia tupu ai le file mu. Ia. Ia, o la so songi e fai kau dia pas. O i leo ke mga kua i le polo inga foi le nga au mai Yesu i nga so o na fetalai e i o na so o i le o le mea foi leo ke awako i le polo inga le ia te au tau e le o se polo inga fo o le polo inga mai ana mua lava o le ale polo inga ia au tau ia o tau fe alo fa o le mea la le fina ngalo fo ila le o le faola ia ko e fio mai e makula ngai kalesia ia rai oli ma fe alo fa le kalesia
Le lau koe au mai e le ai ma se ila le mas mangomi. Aleluia. Vai, o le tula fono le I polo a inga I upu whaasini. Ina ia li liu e ia lava le to lua ia whai matangata fau e tasi. Si pole ari ko a ken leo kako. O le whanau a le atua. Tasi tātou I lumo si le whangaleni. Amen. Ia tupu oi lea. Le file mula lea. File mula ngā re kaukala I seia. O ia o le liki o le file mu. E la unga ma ka upo e lima pa mai. Amu ia ea. Amu ia e loto mama. Amu ia e kausia file mu. Kausia file mu. Wa ka ua la ko wa. O ka I o le tua. Amen. Si. Ia. Malo la ko I le si fasi vai nga vai pule pasta. Ole upu le lau sai step ko I. Ole upu le fa pea. Fa pea tangata fo e kasi. Kasi le vai ngo ole le lenga. Inga ia. Ina ia avea ma tangata fo. Kangaka fo ia kangaka uma. Aleluia. Te tangata fo ia le ukai tangata fo ka ko ese. Tangata fo ora wari ia kausia ku la fongo ia tangata fo Efeso. Neanga o ngu ia renga ka milo ele apostolo Paulo o le ngu lenga e fa luanga o ia apostolo Paulo. Ngai u ele maranga longa lua ai maka inu maranga longkol. A maka I Efeso le ka milo mai ele ko afela I Efeso. Sa lo sa lo Yerusalem e kuli e ka chuanga. I maranga kolu. Leanga maka I Efeso maranga longkol. Akong pon menga denga sa fo I ka milo mai o I lengi ma sa lo le ko afe sa lo fa ka ni ku lesi ai ngai na lo mai nga le fa ma vai ma ko inga o fo ma amiko inga mai da lo le ai ngai na lo po me leto te ka pe ngari ngo le mo lo fa ma vai a lo kulkuli kai kausa minga dia ma wa ko ma pu e o Yerusalem emang kuang kau nu juro masai tonu o I foi le mea kau Kaisaria ia felo e ngā Filipo masiang whangau kingi le kamere ki pa ia le ku mai o kau pou o pelo wheka o makengi ke kua wha. Amen. Sole. Amu ia ngai whai au sole. Ia le tu. Ia lea la laua mai la kusi lea. E makua I wha makala mai e umare apostolo. Ole mafa fawara apostolo. Ele koe wa ai kankai. Ele koe wa ai I maka fo inga ma le kalesia. Ele koe lofo I maka o kankai I meka o Efeso ia. Ai sea. Nanga langa mai ai o fa pampa mai ko ako e pasi Efeso mai a fa sa o ui mai medica po morto ia umaro nga fa sa o I nunga I Italia. Ako I Italia I ma o Roma no la mua. Va ai la de kus. Fa mai le pula ko abaku. Fa mai ia lava le to alua. Mai ina ia liliu ia lava lea to alua ia fai matangata fou e kasi. E ka ukara voi ka ko lua. Aleluia. Inga ia ve matangata fou. Pasta. Ma e o le apostolo Paulo ia kolito. Ia. Ngana e ke mau ai le ka ukala ia e ke mau ala le lua le kolito fa mo mole pas. Praise God. Hallelujah. Ngare nga foi ole upunga la apostolo vai a kolito. Le foi e mo mai I mai ina ia vea ia tanga e to lua ia fai matangata fou e kasi e vai e lua tangata ale manga o e ave ma tangata fou e kasi lua kon nito e lima foi pula sulfiku ngai mau e ngai ia ole nei a fai o ia ke riso se tasi o le tangata fou ia o ma vai mea tuai whauta ua whaafouina mea uma ia vai le
vai le kusi mai foi apostolo ia Corinto. Amen. Le fo po mense mai apostolo ia Efeso. Ia le mea ka or ka ngaka fo. Pa fenga ko lo o ka ko ngaka fo. Pa fenga lo e ska ngaka. O o tangata fo. Le ka kala ia. Nga ole ka ngaka o ia Yesu Keriso. Amen. Por ka ngaka o ia Yesu. O le mea ngaka o ka ngaka fo. Ma pau nga le mea ka o le mea fo. Me ho la lo langi. Ia. Ole ka vale. E dice me fo. Mai el ka vale o le lua fe lua polu ngei de fiafi. E o ka e o palpalapa. Te ke la ko e next week ki lo konso lai wa makanga e lea. E dice me fo. Ole mea le ka o me fo le ka pala ila poskolo pa. Le ka kala le ka ka o ya ke viso Yesu. Pa wa nga o le me fo la lo la. Amen. Nga o le ka ngaka o ya Yesu Keriso. O le ka vale o le fale o la kiwi o la telefongi whatever you go. Ele o se me fo me. That's rubbish. That's fake. Amen. O me pala. O me aki monga o me elea. O tangata waya Keriso Yesu. Elea. Pea fai o e ka lia lolo, malo loko ako, fa maongi I le tua. Le wala o mai a Yesu san kam. Ele ai mase ele. Hallelujah. Ai sea. Langa le ua vea o makang ka fo. Inga ua ka kukaria la Yesu le. Yesu la le nga. Yesu la le nga fai le lenga. Fai fa fea. Fakingo Yesu lungo sakau. Hallelujah. Ma ya ke fas Se si fa punga le tino. Na maliu lo Yesu. Mau lo mal ka ko bango. Glory. Hallelujah. Le ala tau tala ia le apostolo Paulo I. Ele o ko Yesu iu kai. Le ko Yesu ele. Maliu lo Yesu kasi lo ka ko. Amen. O fea la mai kupunga nge. Yo foi la uso la tu ole. Le Middle East. Mai si atunu. No mali o Yesu kasi ka ko. Ele o koe iu kaia pe elengi. Au watasi lea. Ele sa tau o Keriso. Amen. Pe ole kaikanga koe mawai e toi tatus. Usa ua fou tatou. Ele o toi tangata tuai tatou. Ai kei loa. Whai ke le kalia le Yesu lea ole le leima. Lea lii o le file mu. Le fe me isai o le fai pule. O le sili sili ese. O le tama o le whaavavau. Le lii o file mu. E le kangaka fou wakako. Pe ele talia lo loto asia. Leanga o ia lea o lea lii o le whaolatanga. Amen. Peo sa kanga koe so sani a kui lau so na ngale tinu ilwae ngale. Ka ke fiwa wha soa ia. Si lea lai fai mai ele apostolo I le kale si Kornito o se o ia Keriso o le tangata fou ia. Mai lea whaauta ua mawai. E ke ka lia lo lea lii lea o le leima. O oe ai koe fo ia ikua. Sawa. Lewa e ke kalia loa o iau lima le manguia. Amen. O le langi le taui. Le whaatali mai mo tātou. Hallelujah. E ke le koe mangako I mea wai o mea hoi e kupu ai la pawa e loko ia. O le whikanga. O le mea e ke wa ai e koe whaale kongo e ke kama whai e whaile le leima. E wai ai lo loko I kama whai e whaale le ke whesoasoami. E o ai ka ngaka lai kama whai longa o langa whaale anga. E ke kama whai e whaafai le le inga ia. Inga ia e mangmalo inga le nganga le. Ai se a langa le o ko ia se a iutaia. Po o se e lengi. O kasi ka koi fia. Ile sa tau lo ke viso. Amen. Pia sa o ngā koe I le
Ya eu ka kilo be. Kau fai ko e fa o maku e mita ku le. Ole tanga ta fo tasi ia tupu ai le a velo mo tanga ta fo. Le ko mai ku po ai le. Le file mu. Inga wa kasi na. Hallelujah. Ele ma fai nga mau al file mu le la mo Yesu yo. Praise the Lord. Pe ale kasi o lo. Pe ka mo foi le fa la nga kasi o lo masika. Amen. Awa ke wa i mawala lo lista na. Ia lo nga kuku wa kasi marisi tanga te marisi uso. Even ai ko kongo le kalesia pa pe ngai ko kongo le ainga. Hallelujah. Sekarang kai pe ka ikaka ki makua e ingis ka la iki yo kai lo amo ku fa kasi. Ngamba le fair fam. Wa a fair fam. E mawala me no fideo. Ai apa pe ka kela ku sekarang ka kela ku pa pe ka makua ka fai ale o ka fai ka pa pe o ka ikaka ki makua. Ia ko e afe mas fideo mo kong se ai. Amen. Ele kai mo. Nga oe a ua. Oe ke pisa Yesu. Wala ko kari. Ala ngai be kan kala ke lo ye Yesu. Ala ko le fia kari. Ala ke le kari ala nga ole lo. E fi wala sa ini bene o fika o fi de. Amen. Ya, vi era tu. Haso solo mele I la lo puede la. Ya, le pa mai. Ma ia fa'aleleia male atua e sa to alua. Vai. Sem fim, Amen. Fa'aleleia o le lenga. Fa'alelei male atua e sa ko alua. Kalau mo vinga le kaimi ke lua le malo ese uso tangata po aila. Ia o le lenga nga le ua. O le nga o le ka ko mare ko. Amen. Ai afa pe ko ke le marisio uso tangata. Ia e ka ke le ko mare ko. Ai sia se lo ma fai mo la lenga le. Amen. Ile va o marisio uso kanga. Hallelujah. Ia o ma ye lo le va mo ele va o ka ko ma. Moro ka ko. Ale anga le mo ka fa le malo uso le malo next door. Moro ko ai. Pio le winga nga o le fas pai tau le. Ba. Ia pe isa ko so songi ale le fa ka mo e lalo. Ia, manai. Ile tino e tasi ona ole sa tauro ina ua fa umatia ai le feitanga. Oi vai le mele fia. Ole pare le fia kuila. Amen. Ole ale pare. Ele ole pa foi po se pa ma. Ele se pa o que? Ele se pa o que? Ele pe para que foi maqueua. Io, ele pe para que vai o para fai o sabe mas eu o mai al gaming. Ele tu ele tino le tau ele tino. Ia. Fale le ngai le ama kai au. Fale le kau sanga ngai ko e bisa le fai Christmas. Hallelujah. Ai vai le mele ka mai ole sa tau ro ke bisa. Sei lo mai fangi ma liu fa kwa le. Eu mai o ya so kisi masi ko afika misi. Ai uma vor kisi masi lua aso ko fai fo. Hallelujah. Me beva pega. Ia nga me ko ane nei mari io me pepelo ma. Ele mongi nga me si fangale tu. Ia mo ka ko ia le ukari Yesu mala ko le tu. Be real with the word of God. Ia ko le ko ko fingalo ma o hoi ma fa fa mo. Na ga le un ka ko fa no ma o inga ka ko. O ka ko la ka wa. Ka ko fa le nga le pe fa wa winga le nga le. Hallelujah. Lenga maka mai Yesu. Le wa kusi mai apostolo ya Efeso. Ia ka ko le no po fe to ko inka Efeso ni ka. Ia olonga nga le. Le wo mare kusi Paulo ya ka ko. O wai le o ka ko. Amen. Ia. Hallelujah. Ia le tu.
Lari o fepe wa ma so mai o la tala ina o fa uma ti oi o le mele fa me fa uma ti ai le fe kanga o le sa ta ro ke uso amen o le sa ka ro le fa uma ki ai le o le mele sa lo mo sa ta o le ri o le ringa o Iesu amen e a ia le tua o mai na maliu mai foi o ia e fola mai le tala le lei o le lenga o le ale kala lei lenga sa mai Iesu o Iesu o na maliu mai foi o ia e fola mai le tala le lei o le lenga ia ke o tou sava va mamao o sa moa mahu ese a toma e ua lata o iu kaia mai Israel. amen Ia. Lea la wanu wa mai e Yesu au mai le au aposkolo o aila le wa ye kala le wa le o ko ingia au aposkolo. no ia tato Le wa ya kanko. amen Praise the Lord. hallelujah Pela le mena ku fa ye ku wa le kasi le ngo le gospel. Kasi le kala le the gospel of reconciliation nga ko ngwa. o le tala le lei o le lenga ia le afeo lolo asi miria lau kama Fe lolo ya. ia le tua O musu ka o ku pa ni nga o e ma le mai. Ke o ka o ku e ngalo le nga fa mai le skoi. hallelujah amen mana ia tele melo ta ia le tinu Ia. na maliu mai foi o ia e fola mai le tala le lei o le lenga ia te o tou sa va mau oi o nu ese Amen. oi o sa mo Efeso. amen oi o le kalesia i Efeso o le alfa pau Amen. mai a toa mai ua lata i utaia mai Israel Amen. mai le matau tia te leo le tangata leo Iesu Kiriso Le ke le o lo ngalo fatu noa. wow Le anga o ia o le. fa'aulatanga O ia pa o tanga. hallelujah Amen. o le matau pula i sa tau ala tino Ei. o i le lafi mai ai kole mele mai i le tustusinga le apostol Ei. ona o le sa tau ina ua fa'o matia ai lea le feita ngai ia so mai le man mele nga ka fai kauinga fe pule spui ma le fitu ese le matau tia o le lofa tu no o le tua Glory, hallelujah. le lofa o le li nga ia awina mai ai le lona fatu langa pele inga ia solo ia pa vai loto ia Amen. pa vai loto le feita nga ia le li sumal banua Ia. a wau fa tau maua e tatou uma ona o ia o le taita inga i le tama e le anganga e to tasi amen ai fe me masuma le o le nei e le to tangata ese o to o e ua au lu fa tasi ma le au ba ia o le a inga fo'i o le atua Wow. Le ke le ia le. amen Ile kau fa makar langa mai e aposkolo ile fa uma o lampus. Le lenga ka penga e Yesu. Ele ngaka la o Efeso. Usa le pe o le loto le aposkolo. Ia fa malo sia ia Efeso. Ia malama Efeso. Ile mere ngaka penga e Yesu. Langa o le kele fo iu kai ale I mere. hallelujah Ole mako ai kele ma fau o iu kai I mere o Efeso. Mako le kai mire la mako I whatever fa sa na o ku o le ko. I ku e fia la. Le ai fa la maka kai iu kai ale ku I mere ka o Efeso. Le la o manga o le aposkolo ho le ia mako fa malama mai e kale si e Efeso. Le ngalu e ngale ma fa ia Yesu le.
Awa o Yesu le ngana ku le apostolo kala ia. Ale fa mai ore kala le ole le lenga o inga sa mo mar kala le ole le lenga. O Yesu. Hallelujah. Praise God. Le ala walu paulo kala ia ku I Asia ma ku umai. Le ala nga o fo ia Efeso kala inga ne ole le lenga ne. Le ala o merkusi le ko fa manga ku mai ia Efeso. Ia o ko mga kuwa Yesu whaalataga. Ia o ko mga kuwa Yesu renga whaasataulo. Ia o whaasauloko mai tā kope o le mauhorele I le Efeso mo whai koe fitu marewari. Leanga ka makamai. Ia peo se au lea koe whaasoso aku vaenga le pasta wale la uma. Ia te le kao pe wha uma. Ia le tua. O le whaipuelosi pulu ngai losu malua. Ia. O loo ua ati na I lunga o le whaavai o le au apostolo. Amen. A toa ma le au profeta. O le maa tuli manu Yesu Keriso lava lea. Ua whaatauina ia te ia le fale a toa. O loo aluai ina ia whai ma malu pa ia I le li. Glory. O tau foi wati na e whaatasi o tau ia te ia le anganga. E whai mafio anga o le ngatua. Amen. Praise the Lord. Mana ia te le mele o ia ile o le silea me mana ia le ile tino. O le e manatua ile te talo fo ile Yesu Keriso ile Ioannes fo malfitu. Mantua I fo le mbae ma te talo le sa te talo Yesu inga ia tasi la tau. Ia tasi lo lato manatu, tasi lo lato finangalo, ilea. Ile ngalu e ngale la ka penga iai. Amen. Kasi le whaavai. Kasi le mea. Ia le li. Ia kasi le me taulai iai o lea. O le file mu. Wani ngafasol solo mai leo kalo Yesu. Talo tulon tamai le kali a wongi ave sia ia fa kuma winga pela to o nga ia le la to ia fio le la a o le wa nga ia o le la ngo fu pe le la ro le mele a o ke fia va ve alu le la tala ingol lenga ia mai o lo wati na e lungo le fa vai o le apostolo a to ma le profeta o le maa tuli manu Yesu Keriso lava lea o le whaavai papa leo o se Kerisiano. Glory. O le whaavai papa leo o le au apostolo, o le au profeta, o le au misionare, whai evangelia, o whai whiau, o awao, whai a onga o tuspaia. O Yesu o le whaoratanga. Si. Hallelujah. Vai po sa o whaavai elo fale Glory, hallelujah. O le maa tuli manu o Yesu Keriso lava lea. Meila ia, ua whaatawina ia te ia le fale atoa. O loo alwae ina ia whai ma malu pa ia I le li. Ia whai punga lusu maltas. Meila lusu malu. O tau foi wati na e. Whaatasi o tau ia te ia le ngama. E whai mafio anga o le atua. Mangua le sa e kama I atalenga o wakua I le vai keimilia o kusi lea e paulo le kalese I Efeso. Le ngama ko ia le pawa e loko leo whikanga I le vau iutaia ma. Ia. O ila le mina nga ia le tangata o paulo le kalese I Efeso. Awangi koea. Koe maua o kou le mea lea. Ia. Le alau wha lea nganga mai I tustusinga le apostolo. Ua whaatatau ina ia te ia. Le fale atoa o loo mi mai fea. Le tangata o Yesu Keriso. O loo alua ina ia whai ma malu pa ia I le li. Ia. O tō foi wati na e whaatasi o tō ia te ia ele anganga. Whai no lai o le whale lea le wha umo mai tala apostol. E whai maafio anga o le ngatua. Amen. E o so whaasua le tino. Pasta, vi ia la tua. O nga lewa umaka kusi. Ai ele mau leo ke fia. Ia le li. Tai pe le upule mo fe ku o le renga. Tai pe fe pule nga le ka fai kau I fa mai
o Iesu le nga sau malea. Le lunga I o mai o ia le nga sau malea. Foi punga I suma fitu. Ia se I la uma mai pasta. Na maliu mai foi o ia. E fola mai le tala le lei o le lenga ia te utou sa va mau a to mai ua lata. Ia. Aga vai dai. O fia ko foi le punga. O le tala le lei o le lenga. Aka kilo lai le fio mai Iesu. Ele kasi se kala lei. Amen. Ai pe ka ko ma ai o I ka ke lo ele makai sau le tu e umar poko ta ka umanga upo fa makala ele fa ngong fa makala le ole mission a Iesu sau le ala fa mai sau mai Iesu ole vesili la o ai na ku ai Iesu o ai na ku ai Iesu le kala leile o le lenga mo ka kora ka ku ese o pero vinga ga ko le vesili vere ka ke ma ko lo loko ye o mo le kusinga o le kusi ale aposkolo u ese Aleluia. ga ave ya Efeso o Efeso u ese o le aule ko le o siri fua ia Israel la ngawa o ku fa kasila inga Iesu Amen. ia yu baia maka ko ese kai pe o le winga le bele ko fa mala ku le afifia ko kusi ale aposkolo ia ele pasta ole message le na ku la Iesu ia Paulo Aleluia. Nega wala usa o mai Iesu ia Paulo e alo ngwese. Amen. Pa feka ko do, nega fai ia Anania. Oi fia. Oi Antioca, Isuria. Ia. E ke mawala le lua le kolnito pasta. Ke mga fai ko mele foi, maka upeli, ma foi pe suluan. Ngala ka kala mai Paulo. Il fe aula sa mai Iesu. Foi pula sfurua, lua me ta pue lima. Lalo ai foi punga na foi ko mo sufi, foi pula sfurua lu pata mammo. O mea uma foi mai le tua ia. Ua uma na fa le leia e ia o itatou ia te ia talu Iesu Keriso. O tu ina mai foi ia te I matou le ngā luenga o le lenga. Lau mani oa. Le la mo le se Paulo. O era le foi le cara inga. O ka ko. Amen. O era lo ia ka ko le message ya. Ka ko kala ia le lenga le. Praise the Lord. Ka penga Iesu. Hallelujah. Inga ia maungia nga mo malo. Iele. O ka ko ka fai wa. Praise God. Pero wala o Iesu I o so Yeah. mo boia Pt4 mo longa uso ia ko mai ai o mo longa uso. Iele. O puai. O mai. Que fai o com fai. Hallelujah. Que fai o com fai tangata. Hallelujah. Sui ko fai wa. Wale ko so ni Maria mangi fe man ka fola. Ale la o so tangata. So ya banga. So ya. Iele. Ia. Pe se au le ko e fa popo. Ia manga ia benga fai o. Ngau fai o I perfecta la poskolo ma. Ia o ma ko mangu Iesu. Hallelujah. Ako kilo la I. O ngau fai o ai le. Le merka o foundation. Hallelujah. Amen. Ko is yaki foundation. Ko siaki fa vai o fali. Ia. Po sao. Ko siaki fa vai o ainga. Ia. Ko siaki fa vai o kalesia. Wa aile ma ko mang po sao ma ko mang. Mai po sao me lai ku. Po le bea o ma ko le ia ma se ma ko mang. Amen. Ia, pero se unha coisa pouco pas viele tu. Mando. Viele ni ke o tau ile matatu taimi. Amen. Ia ono tatu o kalame fatulanga ina o tatu taulanga siafi le tula lima. Mana ia telele me leo a fa o mai tatu fa so ne yesu.
O lea ua uma ona tuina mai a te oe le tiute ma le matawhai ioi o le tala lelei o le lelenga. Ina ia whaatino o le tatou o unanga. Le ngā luenga whaaola na fio mai Iesu ma whimali wa i lungo le nefungai le. E whai ma whaataita inga i le au whaatuatua ma le au kerisiana. Ia o tatou soifua ma ola i le nei ngā luenga o le whaatanga o le tatou ngā nulue ai. Amen. E whai oi watali i ma whawhine o le atua. E ke whawawinga le ngawha lea o le whaatanga na sau Iesu ta pena mo tatou. Whai oe ma le leinga. Whai oe ma while mu. I ele li. Whai oe ma tangata ia e ke solo ia i lalo paga e loto ia. Amen. Ai ke mawhaia mea uma ia. Ti ute ma matafa i oi o atalii ma whawhine o le maro le atua. Pea ole ke me te talia ai Iesu ke riso. O le whaaulatanga ato atoa i lo soifua ma lo wola. Amen. E le tuina lewa noa ea. Glory, hallelujah. Le tuina atu tamai a le tinuu ia e na te saunia le talo whautanga. Ma whamai a toi tato pokalami. Ia sa first time i tato toi whira i fo i nisi o pokalami o whatuna ngaina mo tato nea fiafi. Ia ua whamai a toi lea ua unanga nea fiafi ia pe iona i e tato toi solo. Ia ma le tatou mta upu o Iesu o le whaolatanga. Ma le nganga whaaloana. Ia. A whaitalia ia le awhianga le tua nevi a whitalia fo i Iesu. E a vea whai marima whaola i lo soifua ma lo ola. Ia sisi ia ne eo lima i le whaatuatua. O atu lo loto i le tua. Pea whitalia le po le tua nevi o le au tāpena ina se tālu pupule. Ia, mo oe, talo le whautanga. Ia, tātou talo. Whaaftaita mai la upu. Leo o whalongo i nei fiafi. Ua o iloa ma mauti noa ia o le tangata sala pe o na whamanatu mai la upu ia te au. Ua o iloa na e maliu i lungo le sa tauru. Ia, na malingi lo totu pa ia. Ia ua mangaloa ia o tangata sala. Alleluia. Wha mangaloa ia ua sala. Ia e ala lea i lo maliu i lungo sa taru ta maa. Wha taimu le whautanga na i sa ulia moa. Ia anga pa ia fio mai wha manatu mai e te ula o tau tinonga nei fiafi. Lea o wofo i nga tua ilo uola. Ia mo oi Iesu o sala mo ia ua sala. Ia mo utalia la o nei fiafi. Nga pa ia whamanatu mai pe ia te ula o tau tinonga. Ina ia o tu maua i se ia o le aso lea na e fola mai. Ia e te fia mai mai ai. E si tia lo e ka si ta mau si atu mari me fatu tu ni fiafi ia i nai o matu tangata o lo fata autoria i mauta nga sengase ia me se fu tonu o mauta malawa ta ma Alleluia. Fa ta autoria i mai o tino o i la to fia maua ia se fa malo longa mai la o fia ta mai le fu la upu Alleluia. ia watu la upu male mana male fa unga nei fiafi. O ai se tatitono mataria lo upu lea ia ua ia taria la wala wha malolonga lo tua ia wha malolo le tino le mawhau ia e wha siri le wala wha malolonga wha le ngana nei fiafi ia ina i o mātou tangata tamara ma talo wha manuia la wa ona ia mai le whalitua e mese o nei au nanga talo tamai ia whai pēr le poto ma le tamai la le fio ia whapena o na whatautai ai le lei au unanga ia whaai ni manatu le lei whaai ni ideas ma mea whapena ia whatupu tele i nai pēa ia e lau ngā ruenga ro mātua tua ia ini e mawani a nganga mo ro maro ro tua wha maro sia hoi ia ni a nganga o whawai vai ro mātua tua ia whamanuia lau o ono mo whalitua e ana le nei e kalesia ma le nei malu ta mā iai pēa lau whaunga i lau o ono mo whalitua whapepa ia o le kalesia ia ta mā se upo o mātau tala i nei whiawhi o le tusa ma lau whafonga ia whamangalo mai i mā ua o au
ia ai fo ia tu bele vi inga ma me uma ila u fio nei tu lao la fiafi e vi ia ai o e whaavau na ona o Iesu ma talu wanga utu nei. Amen. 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 Oh, hallelujah. Yep. After tele lava ile nei wa ingo laso ia sa mola tu pele ma se foi le tino ke riso tama tina matua ia se ia o lava yalo mfanau ia o le manuia o ainga mai kalisia ia ma o te lofa tele mo utou ia sunga to inga ia le tino ma alo fom fulu ia mo lo ni tangata ia ono Yesu ke riso. Amen. Ah, seguro.